эфирда яңлыктар хезмәте. Студияла Лилия Дәлбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. Рус география йәмғиәтенең Башҡортостан бүлексәһе менән Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты берлектә ойошторған бәләкәй география диктант Башҡортостан проектында ҡатнашырға саҡыра. Был Башҡортостан Республикаһы географияһы буйынса тәүге диктант. Ул 7-8 февральдә онлайн форматта үткәрелә. Бәләкәй географик диктант Башҡортостан проекты асыҡ мәғрифәт акцияһы тип һанала. Унда йәшкә, белемгә һәм ҡайҙа йәшәүгә ҡарамаҫтан теләге булған һәр кем ҡатнаша ала. Был сара онлайн режимда ситтән тороп диктант яҙыуҙы күҙ уңында тота. Диктантта 35 һорау, уларға яуап бирер өсөн 40 минут ваҡыт бирелә. Алдан теркәлеү талап ителмәй. Һорауҙар 7 февраль көнө сәғәт 11-дә һалына һәм 8 февраль көндөҙгө сәғәт 11-гә тиклем асыҡ була. Диктанттың бөтә һорауҙарына яуап биргән ҡатнашыусыға йыйылған балдар күрһәтелгән сертификат тапшырыласаҡ. 100 бал йыйған тәүге 100 ҡатнашыусы Рус география йәмғиәтенең Башҡортостан бүлексәһенән иҫтәлекле бүләктәр менән бүләкләнә. 2020 йыл республикала башҡорт теле йылы тип иғлан ителде. Ошоға ярашлы муниципаль райондарда һәм ҡала округтарында төрлө саралар уҙғарылға тәҡдим ителә. Башҡорт теле йылының һәр айы айырым йүнәлешкә бағышлана. Уның сиктәрендә тематик оҫталыҡ дәрестәре һәм конкурстар ойошторола. Ҡалабыҙҙың Ҡайынҡай балалар баҡсаһы ла башҡорт теле йылына арналған саралар теҙмәһен асып ебәрҙе. Туған телгә һөйөү уятыу һәм уны өйрәнеү балалар баҡсаһынан уҡ башланырға тейеш. Ҡайынҡай балалар баҡсаһында кескәйҙәр өсөн был йүнәлештә күп саралар ойошторола. Ошо көндәрҙә бында башҡорт теле йылына арналған тағы ла бер сағыу байрам үтте. 2020 йыл ҡоролтай тарафынан башҡорт теле йылы тип иғлан ителде бит инде. Был сараға беҙҙең балалар баҡсаһы ла ихлас ҡушылды. Беҙҙең алдағы йылға бик күп эштәр планлаштырылған. Ул ата-әсәйҙәр, тәрбиәселәр, балалар араһында шиғыр һөйләүселәр бәйгеһе. Шулай уҡ ғаиләм минең тел тотҡаһы тигән конкурс фестиваль ғаиләләр араһында үтәсәк. Башҡорт төркөмдәре араһында, тәрбиәселәр араһында йыл тәрбиәсеһе конкурсы планлаштырғанбыҙ. Әмәнә бөгөн инде беҙҙең балалар баҡсаһында башҡорт теле йылын асыу тантанаһы. Тәрбиәселәр тарафынан ойошторолған сара халҡыбыҙҙың уйындары, йыр бейеүҙәре һәм шиғырҙары менән оҙатылып барҙы. Туған телгә бағышланған тәрбиәүи иртәлектәр кескәйҙәргә башҡорт теленең ҙур әһәмиәте тураһында һөйләй. Миңә бөгөн байрамда оҡшаны йырҙар, башҡорт кейемдәр. Тап туған телендә аралашып тәрбиәләнгән бала ғына үҙ халҡының әхлаҡ ҡанундарын ҡабул итеп, милләтенә, уның теленә һәм ғөрөф-ғәҙәттәренә ысын мәғәнәһендә ихтирамлы булып үҫә. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Башҡортостан йәмәғәтселеге быйыл театр актеры, Башҡорт АСР-ның атҡаҙанған һәм халыҡ артисы Закир Хановтың тыуына 100 йыллығын билдәләй. Уның исеме Сибай ҡалаһы менән тығыҙ бәйле. Билдәле артист 30 йылдан ашыу Сибай башҡорт драма театрына хеҙмәт итә. Закирйән Ханлы Хановтың хөрмәтенә ҡалабыҙ урамдарының береһенә уның исеме бирелгән. Салауат районында тыуып үҫкән Закирйән Ханов Сибай ҡалаһына 1957 йылда аяҡ баҫа. Тап ошо мәлдә Йәш Таусылар ҡалаһында булдырылған Сиҙәм театры үҙ эшен башлай ҙа инде. Ҡыйғы, унан Баймаҡ колхоз-совхоз театрҙарында ҡанат нығытҡан егет бында Йәмилә Әбитаева, Шәмсинур Сираждинова, Хәмзә Ҡурсаев, Фәтхелислам Ғәләүетдинов кеүек тамашасы күңелен яулаған шәхестәр менән ижад итә. Сибай ҡалаһы мәҙәниәте тарихында яҡты эҙ ҡалдырған Закирйән Хановтың исемен Сибай драма театрында бөгөн дә оло хөрмәт менән иҫкә алалар. 17 генә йыл эшләгәнбеҙ икән бергә. Бик күп ролдәрҙә Ханов ағай менән партнер булырға тура килде. Мин уның менән партнер булған ролдәрем менән әле любойын ҡайынһынға тотһам да, ҡайынһынға әйтһәм дә һоҡланырлыҡ, маҡтанырлыҡ ролдәр булдылар. Иң беренсе уның менән беҙ уйнаныҡ. Баязит байҙың Аҡҡош йырында ул Ҡансура ролендә булды. Мин уның ҡыҙы Нурияны уйнаным. Һәм беҙ иң беренсе 1972 йылда
Өфөгә гастрольгә бардык һәм ошо спектакль менән асып ебәрдек. Мин үҙемде белгәне бирле Ханов дигән исемде ишетеп үттем. Ханов, Курсаев дигәнде. Сөнки Сибай театры мәңге сәфәрдә булды бит инде, мәңге тәгәрмәс өстендә булды. Һәр бер авылга театр инеп сыга торгайны. Һәм артистлар килде һинә. Гадәттәгесә фатир һайын бүлешеп ала торгайнылар. Һәм безгә ошо Хановтарның, Курсаевтарның, элекке булган артистларның фатирга килеп инеүе минең өчен зур вакыйга инде. Менә мин әле лә шулай хәтеремдә калган. Бәлки минең театрга ынтылуым да шуның менән бәйле булгандыр. Закирьян Ханов үз заманы темаларына арналган рус һәм башкорт драма әсәрләрендә 100дән ашу роль башкара. Театр сәнгатен үстерүгә һалган фидакар хезмәте өчен ул башкорт АССРның атказанган һәм халык артисты исемнәренә лаек була. Ханов агай кеше. Ул бит безнең ветеран Великой Отечественной войны участник. Ундайлар берничә генә кеше театрда эшләгән. Угышка Фатхин Ислам агай, Ханов агай, шуннан Мирзачаев нишеп, шуннан Сарбаев агай, Айфулла Сарбаев. Бер тарих Сарбаев агай тоже, үзе бер тарих. Һәм хугыш вакытында театрды таркатмай алып калган артистка катын-кызларның рольдәре зур. Менә Сибай театрының бүгенге көнгә тиким килеп яшәвендә. Һәм без быел мотлак Бөек Киңүҙең 75 еллыгында шуларның барыһын да башы хәтерләргә тиешбез. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмешкулов, Любовь Карпова, яңлыктар хезмәте. Республика бәйгеләре лауреаты Сибай концерт театр берекмәһенең моңлы йырсыһы Сөмбөл Моратова үзенең 15 еллык иҗат кисәһенә тулы тамашачыларын йыуга булышлык итте. Сөмбөл Моратова тамашасыга халык һәм эстрада йырҙарын башҡарыусы булараҡ яҡшы таныш. 11 йәшенән йырлай башлаған Сөмбөл Моратова ошо көндәрҙә үҙен ысын мәғәнәһендә сәхнә йондоҙо икәнлеген тағы бер тапҡыр иҫбатланы. Бөгөн уның 15 йыллык хеҙмәтенең емеше, беренсе шәхси кисәһе Сөмбөлдөң яҡын дуҫтары һәм яратҡан тамашасыларына йомғаҡлау формаһында үтте. Электән яратам, бик һоҡланып ҡарайым уның сығыштарын. Сөмбөлдөң шәхси концерты барышында тамашасыларҙың күбеһе уның тыуған яғынан булыуы, йырсының сығышына йәнә лә мәртәбә өҫтәп, уны ҡанатландырып ебәрҙе. Ошо матур кисәгә ҙур көс һалып, етди әҙерләнергә тура килде ти ул. Концерттың сценарий авторы үҙем, концерттың режиссеры Ирем Ғайсар Моратов. Был беҙҙең ғаилә концерты. Ғөмүмән иткәндә. Сценарий авторы булараҡ Сөмбөл Моратова кисәне хәтирәләр менән бала сағын сағылдырыуҙан башланы. Программала йырсының үҙе һәм дуҫтары башҡарыуында яңы йырҙар яңғыраны. Сөмбөл Моратованың был ниндәйҙер үҙенең ижад юлына булған йомғаҡ концертында музыкаль яҡтан мин үҙемә шуны астым. Күпме уларға иреклек бирәм, шуны сама улар үҙҙәренсә тырышып, үҙҙәренсә матур итеп әҙерләнделәр. Аранжировка яғынан бик матур эшләнде йырҙар, һәм яңы йырҙар бик күп булды. Ошо сценарийға ярашлы ниндәйҙер епкә теҙелеп барған сценарийға епкә теҙеп йырҙар яҙҙым. Бик матур башҡарҙылар. Хатта ки Ғайсар Сөмбөл менән өр-яңы дуэт сығарасаҡтар, ул премьера булып, бәлким киләсәктә Ғайсар да Сөмбөлдөң эргәһендә йырсы булыр тигән өмөттә торайыҡ әле. Йыр-моңға, дәртле бейеүҙәргә, илаһи ҡорай моңона сорналып барған Сөмбөл Моратованың тәүге шәхси концерт программаһы бер тында үтеп китте. Уның моңона һәм ижадына ғашиҡ тамашасылар дәррәү алҡыштар менән оло рәхмәттәрен еткерҙе. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Роман Корнев, яңылыҡтар хеҙмәте. Быйыл Рәсәйҙә ауыл ипотекаһы эшләй башланы. Уның буйынса йылына 3% менән льготалы кредит алырға мөмкин. Башҡортостанда уны 1,1% менән бирәләр. Ауыл ипотекаһының шарттары буйынса кредитты ауыл ерендә әҙер торлаҡ, йорт һалыу өсөн ер участкаһы төҙөлөп бөтмәгән өй, төҙөлә башлаган йортта фатир һатып алыу өсөн тотонорға мөмкин. Уның максималь суммаһы 3 миллион һум һәм тәүге взнос 10%-тан кәм булмаҫҡа тейеш. Ауыл ипотекаһын бер тапҡыр ғына алырға була. Кредит 25 йылға тиклем бирелә.
Бөек Кеңеүнең 75 еллыгы уңайыннан һугыш инвалидтарына, ветерандарға һәм тол катындарға 75 мең һумга тиклем акча бирелә. Россия президенты Владимир Путин ошо хактагы указга кул куйды. Элекке бәлих булган нацист концлагерьләре, төрмә һәм гетто тоткындарына 50 мең һум акча бирелә. Дәүләт башлыгы хөкүмәткә 2020 елның апрель-май айдарында акча түләүде тамамларга кушты. Башкортстан райондарында һәм башкорт халкы күпләп яшәгән Рәсәй төбәкләрендә Урал Батыр уты этник башкорт мәдәнияте төбәк ара марафоны башланды. Проекттың инициаторы Бөтә дөнья башкортлары курултайы. Был сара ел буена барасак, унда профессиональ мәдәният учреждениянең гастрольдары, художестволы үзешмәкәрлек саралары индерелгән. Башкортстанда алдагы ял көндәрендә һава температураһы -27 градуска тиклем төшәсәк. Синоптиктар билдәләвенчә 7 февральдә төндә республиканың күпселек өлешен циклон уратып ала. Кар юлдарга урыны менән көрт һалуы көтелә. 9 февральгә карай төндә һава температураһының -17, -22, айда әйткәндә -27 градуска тиклем. Көндез -9, -14 градуска тиклем буласак. Юлдарда хак булуын һорала. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Сезгә исәнлек, һаулык теләп, хушлашам. Студияла Лилия Әделбаева.